Nii, tere siis ka minu poolt. Mina siis räägin kognitiivkäitumuslikust vaatenurgast lähtuvalt, aga mitte ainult. Ja mul on tegelikult väga hea meel, et siia sõltuvushäirete sessiooni on liidetud ka mängusõltuvus. Ja mängusõltuvuse all ma pean silmas muidugi tunduvalt laiemat kui ainult silma ette võib-olla tuleb kasiinosõltuvus ja hasartmängud, et ma siin all pean ka silmas mängimist interneti vahendusel, digivahendusel, sest see on nii öelda meile peale kasvav mängude liik, mille puhul me tänasel päeval veel väga palju neid mõjusid ja tagajärgi hinnata ei oska. Aga jah, peamiselt ma räägin täna oma töökogemusest hasartmängusõltuvuse nõustamiskeskuse raames ja ka hiljem, mida me seal teeme, mis teraapiat, mis sekkumisi me pakume, aga lisaks olen ma ka, või peamiselt võib-olla ma olen psühhiaatria kliiniku üldpsühhiaatria osakonnas tööl ja ka erapraksises. Aga kui me läheme mängimise juurde, siis ma võib-olla tsiteeriksin kõigepealt sotsioloog Lewis Mumfordi, kes oma pika elu jooksul, ta elas 94-aastaseks, sündis 1895 ja on vaadanud seda mängimist kui tervikut ja näinud ka hasartmängimise puhul neid arenguid, siis ta on öelnud seda, et on saanud selgeks, et pigem oli mäng, mitte töö inimkultuuri kujundavaks elemendiks ja inimene lõi oma miniatuurse keskkonna sümboolse sfääri näol, milleks on mängusfäär. Ja kui hasartmängimisega tuleb ette võib-olla pilt sellest, et see kõik on paha, see kõik on halb, need on need inimesed, kes mängivad hasartmänge, nende puhul neid tõesti sildistatakse. Ehk et see tegevus tegelikult on pigem ühiskonnas taunitav kui kiidetud, siis ma korraks astuks teisele poolele ja ütleks seda, et mäng tegelikult on meelelahutus. Mängud sisaldavad nii arenduslikke, harivaid, sotsiaalseid, kasvatuslikke kui muid aspekte. Meil on vahest vaja seda, et eralduda reaalsusest, luua mingisugused oma reeglid, juhendid, illusioonid või puhata. Ja nagu ma räägin, kõik niisugune mänguline sfäär on tegelikult suhteliselt lai ja ma peaks ütlema seda, et ma ka täna mängisin. Ehk et Medinordi boksis oli loosimine ja kui keegi teist tahab ka võita pea auinda, milleks oli reisi kohver, siis ei saa seda, sest ma võitsin selle. Ja Eesti elanikele üldse meeldib mängida. Et koostöös Rahandusministeeriumi ja Sotsiaalministeeriumiga on meie väike keskus aastate lõikes viinud läbi levikuuringuid ja viimane oli neist 2014. aastal. Ja me võime öelda, et enam kui pool Eesti 15-74-aastastest elanikest on mänginud loteriid, seal hulgas kiirloteriid, 16% mänginud kasiinos mänguautomaatidel, 6% mängulaudadel ja 6% on mänginud internetis hasartmänge, mida on siis võimalik ju teha nüüd ka väljaspool nii-öelda maja. Ehk need on samasugused kasiinomängud, pokker, mängud ka aktsia- ja valuutaturgudel ja 3% on osalenud kihlvedudes ja spordiennustustes. Nii et isenesest ma astun veel korra sammu siia, et ega mängimine ei ole halb. Halb on see, kui mängimine muutub ülemääraseks. Ja halb on see, kui üks tegevus saab võimu teiste tegevuste ees sel viisil, et kõik muu kaotab inimese jaoks tähtsuse. Kaotab tähtsuse tema töö, kaotab tähtsuse tema lähedased,
et siis on see probleem. Ja kui me räägime nüüd hasartmängu sõltuvuse riskist elanikkonnas, siis me võime tegelikult vaadata sealt altpoolt ülespoole, kui kenasti tegelikult risk elanikkonnas väheneb. Ma räägin riskist sellepärast, et ega me ju tegelikult ei tea, et uuringus me kasutame sõelinstrumenti ja ühegi sõelinstrumenti puhul me ei saa öelda seda, et inimene on haige ja et tal on patoloogiline hasart mängimine, et seda me ei saa öelda. Aga me saame hinnata neid inimesi, kes võib-olla kuuluvad riskigruppi. Ja kui me mõtleme aastate peale 2004, 2006, 2008 ja ma meenutan, et see oli nii-öelda kasiinode õitseaeg, kus mänguvõimalusi oli väga palju, siis olles jõudnud 2014. aastasse, mina küll peaks ütlema seda, et riigipoolne panus mängimise reguleerimisse on olnud väga suur. Ehk tänases, tänava pildis kasiinosid nii palju ei ole. Reklaamid on tagasihoidlikumad ja inimene peab ennast mängima, minnes registreerima. Ehk ta peab, tema isikut tuleb tuvastada, ta peab andma oma dokumendi ja omalt poolt siit tuleb juurde nii-öelda see sotsiaalne kontroll, sotsiaalne taunitavus võib-olla ja paljud inimesed on ise öelnud, et nad seda teha ei taha, sest kui ma juba dokumendi annan, siis minu nimi jääb kuskile kirja. Ja mida veel tuleks ära mainida on see, et mida võib-olla palju ei teata, et inimene, kellel on probleem, ta saab tegelikult panna endale peale ka mängukeelu. Aga siin on teine aga, et keeld üksi ei ravi haigust. Keeld aitab olla eemal sõltuvusobjektist, aga haigust ei ravi nii, et siia võiks tulla juurde siis ka teraapia. Iga loo taga on tegelikult oma lugu, et meil ei ole niisugust ühtset pilti, kes on sõltlane, ükskõik milline sõltlane. Aga me võime siis natukene siia taha vaadata, et mängusõltuvuse riskirühma kuulub enam noori mehi, paraku õpilasi, üliõpilasi, kes mängivad interneti vahendusel. Nad mängivad sagedamini, see tähendab tegelikult sage mängimine tähendab tegelikult seda, et kord päevas või nädalas vähemalt nad panustavad suuremaid summasid, ehk kui tavainimene mängib kuni 7 eurot päevas on see tema panus, siis tegelikult probleemsel mängijal see panus algab 7 eurost. Ja nad tunnevad süüd, võimetust mängimist lõpetada, varjavad ja peidavad mängutõendeid. Aga ma tahaks öelda ka seda, et tegelikult ega keegi ei ole sündinud mänguriks. Et me kuulasime siin psühanalüütilisi lähenemist ja mängimine on see, et ta on puutunud nüüd siis selle objektiga kokku. Et ta on puutunud kokku läbi sõprade, läbi tuttavate, huvi uudse meelelahutuse vastu, et inimesed ise väidavad tegelikult seda, et soov võita raha on alles kolmandal kohal, et keegi ei lähe ka hasartmänge mängima sooviga raha võita. Nüüd diagnostilisest vaatenurgast lähtuvalt võiks öelda seda, et tegelikult see on suhteliselt uus äire selles mõttes, et diagnoosima hakati alles 80. aastatel. Ja ta on olnud ja kus ta on ka RHK 10 tänase päevani on ta impulsikontrolli häirete klastris. Ja kirjeldusena siis inimene ei suuda seista vastu tungile, mängida hasartmänge. Ja see kahjustab tema sotsiaalseid, tööalaseid, materiaalseid ja perekondlike väärtusi ning kohustusi. Et see on niisugune üldine nimetus, mis meil RHK-s on, aga natukene meid aitab paremini küll DSM ja nüüd ka DSM-5, et jah, tõesti DSM-5 on nüüd sõltuvushäired dimensionaalsemad ja on ka nii-öelda hasartmängu sõltuvus nimetatud ümber hoopiski, siis on ta gambling disorder
Ja kuidas siis eesti keeles öelda, me eesti keeles veel ei oska, hasartmängimise häirje võib-olla mina pakuks välja. Ja lisaks on toodud välja veel uus nimetus käitumuslik sõltuvus. Ja see on võib-olla siis esimene samm, et sinna lisanduksid ka muud niisugused käitumuslikud sõltuvused, nagu olgu siis ta internetisõltuvus, arvutisõltuvus või üldiselt mängusõltuvus. Ja milleks on siis ta ümber lülitatud nüüd impulsi kontrolli häiretest, sõltuvushäiretest, on see, et mängukäitumise tagajärjel aktiveeruvad mehhanismid on võrreldavad siis ka ainesõltuvusega. Nii et toonitan veel kord, nii nagu doktor Kask ütles oma ettekandes, et sõltuvus on ajuhaigus. Ja kui me vaatame siis nüüd käitumuslikku sõltuvust ja ainesõltuvust, siis mis on nende ühine osa, et on toodud ühine osa välja neljas valdkonnas peamiselt, et need on siis biokeemialased uuringud, funktsionaalsed ajukuvamise meetodid, geeniuuringud, geenivariatsioonid, pärulikkuse mustrid, mis aitavad tuvastada markereid, mis viitavad suurenenud haavatavusele sõltuvushäirete tekkeks. Ja ravialased uuringud, mis hindavad nii medikamentoosse kui psühholoogilise raviefektiivsust, et on leitud siis nende mõlema puhul ühisosa. Ja võib-olla veel lihtsalt paari sõnaga, et mis on veel nende ühisosana välja toodud: korduv käitumine, puudulik kontroll, mõnutunne, tolerantsus, võõrutusnähud, jah tõesti, tolerantsus ja võõrutusnähud ka mängimise puhul, lõpetamine ja piiramine lõpevad tagasi langusega, on levinud noorte ja noorte täiskasvanute hulgas ja kiire probleem käitumise progresseerumine naistel võrreldes siis meestega. Nüüd sellel joonisel on ülevaadlikult ära toodud valdkonnad, millede abil on püüdud uurida mängukäitumisega seotud otsustusprotsesse, biokeemilisi ja neuronaalseid substraate. Et kui me jääme siia kõige ülemisest osas, siis serotoniini puhul on siis leitud, et kui on siis serotoniini nii-öelda vähem, serotoniini vabaneb vähem, siis see tähendab seda, et inimesed on riskialtimad ja nad võtavad kergemini riske. Ja endorfiinid siis seotud mõnutundega tekib nii-öelda heaolu tunne peale siis selle sõltuvuskäitumisega kokkupuutumist. Ja dopamiini puhul, mis on siis tegelikult mängukäitumise puhul kõige enam uuritud ja üldse sõltuvuskäitumise puhul kõige enam uuritud virgatsaine, ja uuemad uuringud tegelikult seostavad dopamiini düsregulatsiooni mitte ainult hasartmängimisega, vaid ka nüüd nende arvutimängude, arvutivahendusel mängivate mängudega, mis on seotud siis panustega, punktidega. Nii et noh, kui me võtame dopamiini, siis dopamiinil on väga oluline roll käitumise tasustamise või sarrustamise süsteemis. Noh, näiteks tuua ka siia juurde Parkinsoni haiged, kellele manustatakse siis dopamiini agoniste, et on leitud kõrval toimena, et võibki tekkida nendel mängukäitumine, ostlemine või siis ka hüperseksuaalsus. Tulles tagasi siis otsustusmudelite juurde, räägin pärast natukene lähemalt siis nii õppimisest, käitumisökonoomikast, kui siis ka kognitiivsetest muunutustest ja natukene siis ka sellest, et kuidas need närviringed ajus siis kujunevad. Nii, käitumismuster. Käitumine on õpitud. Teraapiat on tihti tore alustada sellega, et kui käitumine on õpitud, siis on võimalik õppida ringi. See on vahest kergenduseks. Aga rääkides mängimisest ja hasartmängimisest, siis mis siin on? Tegemist on väga vahelduva võidu võimalusega sarustusgraafikuga. See tähendab tegelikult seda, et
kui mina täna hakkasin võtma loosi, siis ega mina ei teadnud, kas mina võidan või võida. Et Aili võttis enne, Aili sai selle auto selle kella seal, et oleks ma ka saanud, siis võib-olla ma oleks mõelnud, et ei, ma tahaks tegelikult ikkagi seda kohvrit, sest kohe on reis tulemas. No, juhtus teistmoodi. Aga kuna ei tea ja kuna kord saan ja kord ei saa, siis see vahelduva võiduvõimalusega sarustusgraafik kujundab ja säilitab mängu käitumist. Ja teiste käitumise kinnitajatega võrreldes tekitab eriti püsiva ja raskesti muudetava käitumismustri. Nii et sarustusefekt tegelikult tuleneb sellest, et võid tekitab elevuse, mis üldistub nii-öelda nendele kontekstilistele stiimulitele. Erutus on seotud kaotuste seerias tekiva võiduootusega ja see võiduootus ongi antud käitumise kinnitajaks. Inimesed on üldiselt palju tundlikumad, mitte ainult inimesed, ka teised liigid on tegelikult tundlikumad kaotusele kui võidule. Ja kaotuse vastumeelsus on seotud nende ajupiirkondadega, mis on seotud väärtuste ja moraalse järeldamisega, nagu siis mandeltuum ja jutkeha. Ja see viib omakorda käitumiseni, kus võidulainel riskimine muutub vastumeelsemaks, aga väljendub kaotuse tagasi tegemisena selles olukorras, kus inimene on kaotuse lainel. Ehk tegelikult kaotust on raske aksepteerida, et see paneb edasi riskima. Ja teise poolt siis, mis korreleerub dopamiinisüsteemiga, on käitumuslikult väiksema võimaluse ülehindamine, ja keskmiste suurt võimalust alahinnatakse. Nii et võib-olla siin on kõige parem tuua loterii näide, sellepärast, et kui on reklaam, et kus tuleb, et on suur jackpot tulemas ja pärast kui kuulda, et kus siis inimene selle jackpoti võitis, siis biletite ostmine alati suureneb seoses sellega, kui suur on jackpot, aga kes oleks võinud teada, et väikeses Kohila toidukaupluses ostetud pilet võib osutuda võidupiletiks. Ehk see võiduvõimalus on tegelikult väike, aga seda hinnatakse üle, et minul võiks see võiduvõimalus suurem olla. Minnes edasi otsustusstrateegiate juurde, on uuringud näitavad seda siis, et mängusõltlastel on otsustusvõime defitsiit, mis on sarnane neuropsühholoogiliste patsientidega, kellel on kahjustus ventromediaalses prefrontaalkoores. Mis tegelikult tähendab seda, et nendel inimestel on eelistus teha otsuseid, millele järgneb kohene kasu isegi siis, kui sellega kaasnevad negatiivsed tagajärjed tulevikus. Et see tähendab, et need inimesed on väga tundlikud sellele, et nad saavad kasu kohe. Kohene kasu neil nende tegevuse tagajärjel ilmneb. Ja see, mis tulevikus on, see ei mängi erilist suurt rolli, et nad on innustunud hetkelisest perspektiivist. Ja seda olen mina koos heate oma juhendajate Rene Mõtuse ja Ken Konstabeliga uurinud ka Eesti valimil, kus me palusime siis üks rühm oli hasartmängusõltlaseid, teine rühm oli kontrollgrupp tervetest inimestest koosnev, et kui nad pidid valima 4 kaardipaki vahel, kus 2 olid nii-öelda väikeste panustega, aga pidevalt sealt niimoodi seda nii-öelda seda raha tiksus. 2 kaardipakki olid jälle sellised, et raha tiksus rohkem, aga kaotused olid ka üsna markantsed ja märkimisväärsed. Siis mida terved teevad? Õpivad ära, et ma ei vali sealt kaardipakist, kust ma vastu näppe saan. Ma vaikselt tiksutan oma seda summat. Aga sõltuvuse mängusõltaste puhul oli see, et ei loe. Kui see need pakid reeglina annavad suuremat kasu, siis nendest tuleb valida, mis siis, et vahepeal kaotus on ja vastu näppe saab.
Nii et vaatamata negatiivsetele tagajärgedele on nemad tasutundlikumad. Nüüd minnes edasi psühholoogiliste mudelite juurde, et kui me vaatame kognitiivset perspektiivi, siis hasartmängimine on moondunud mõtlemine. Ja on toodud välja siis kaks, neid on küll rohkem, aga kaks niisugust peamist ja olulist moonutust, et üks on mängija pette kujutlus, mis tähendab seda, et on kalduvus luua seoseid seosetute sündmuste vahel, et näiteks kui kolm korda järjest olen võitnud, siis see jääbki kestma ja väljendub mõttes, et ma ei saa lõpetada, sest olen võidulainel, võidulaine on mingisugune asi, mis püsib igavesti. Või siis kontrolli illusioon. Muusias sellega mul täna, enne kui ma võtsin seda loosi, ma muigasin enda üle, sest ma olin kirjutanud siia näite. Kui ma valin loterii pileti parema käega ja enne pihku sülitan, siis saan võidu pileti. Mul tuli see näite meelde. Ma olen vasaku käeline tegelikult. Ja mul tuli see meelde ja ma võtsin parema käega. Ma ei sülitanud, ma katsusin viisakas olla. Aga näete, toimis. Aga tegelikult see tähendab seda, et inimesed ei mõista juhuslikkuse printsiipi ja nad arvavad seda, et on mingi võimalus tuua võit endale lähemale või võit kätte. Et mängurite enda näited on sellised, et oleneb sellest, kui tugevalt ta klahvi vajutab, missuguse riietuse ta selga paneb, mis on tema talisman või mis iganes teda siis sel hetkel aitab. Ja mis me siis teraapias teeme? Teraapia keskne eeldus on see, et mängur jätkab mängimist, kuna tal on seilinud ebarealistik lootus, et tal on võimalik oma kaotusest välja tulla juhul, kui ta mängimist jätkab. Et see on väga oluline, et ta mängib tegelikult selleks edasi, et saada nii-öelda plussi. Ja mitte ainult kognitiivkäitumisteraapia uuemad uurimused näitavad seda, et kindlasti ei tohi ära unustada motivatsioonilist momenti ja rikastada siis kognitiivkäitumisteraapiat motivatsioonilise intervjuu elementidega. Ja ma korraks nüüd lihtsalt, kuna kognitiivkäitumisteraapia on häirespetsiifiline, siis need on nüüd DSM-5 toodud kriteeriumid ja kui me vaatame neid kriteeriume, siis mida teraapias teha, vajadus suurendada mängu pandavaid panuseid, siin me lahendame selle, et kuidas aidata tal olla, kuidas panuseid kontrolli all hoida. Siis ärritus ja rahutus, mis tegelikult on tung, et õpetame tungiga toimetuleku meetodeid. Kui tal on olnud tagasi langused .3, et kuidas tagasilanguseid ennetada ja nii edasi ja nii edasi. Et meie kodulehekülje peal on tegelikult ka test, mida inimene saab ise teha ja ta saab sealt vastuse. Nii et põhineb samamoodi DSM-i kriteeriumitel ja kui ei usu, et on probleem ja ei taha sellest kuulda, siis on võimalik ennast testida. Nii et põhimõtteliselt teraapia algab sellest, et sõltuvuskäitumine saab alguse mingisuguse stiimulist. See, mis on stiimul ühele, ei ole stiimul teisele. See aktiveerib mängimisega seotud uskumused, näiteks selle, et ma võin saada rikkaks, see on ainuke viis, kuidas ma oma majanduslik olukorda parandan, aga need võivad olla ka uskumused ise enda kohta, kui negatiivsest ja toimetulematust inimesest või on need positiivsed uskumused, et ma olengi õnneliku käega sündinud, mis aktiveerivad automaatmõtted ja tungi, mis annavad nii-öelda endale loa seda käitumist sooritada, et näiteks see üks pool tundi ei tee midagi või noh, täna oli palgapäev, mis see 100 eurot siis ikka ära on, või mul on taskus viimased 5 eurot, mingu see siis ka, et kui pole midagi, siis pole midagi. Mis viib tegevusele keskendumisele ja kasutamisele või tagasi langusele. Nii et tegelikult sõltuvuse mudel, mida me teraapias teeme, on täpselt sama,
mis on kasutusel ainesõltuvuse puhul ja on leitud, et need mudelid omavahel sobivad. Nii et põhiline on siis see, et muuta mängusõltuvus säilitavad moonutatud mõttemustrit, moonutatud käitumist, vähendada negatiivseid tagajärgi, õpetada toimetulekut emotsioonidega, sellepärast et ei ole võimalik sekkuda ainult mängukäitumisse. Komorbiidsus on väga suur teiste psüühikahäiretega, me ei jäta inimesel sekkumata tema depressiooni, ärevusse või muude psüühikahäiresse ja õpetada paremaid toimetuleku viise. Nii et programm koosneb siis hindamisest, motivatsioonist, käitumuslikest ja kognitiivsetest sekkumistest ja mitte viimasena, vaid kogu aeg kaasas käiv on tagasilanguse ennetamine. Et keskus on meil töös olnud 2008. aastast. Me täname hasartmängumaksu nõukogu ja me täname kõiki hasartmängijaid, sest oma raha eest nad saavad teraapiat tasuta. Et mänguriliin on infotelefon, kus saab esialgset nõustamist ja registreerida ja koostöös käivad nõustamiskeskus ja koolituskeskus, et proovime oma teadmisi ka edasi anda. Nii et siin on meie kaks väikest nõustamisruumikest ka näha ja kontakt kliendile. Keskused on Tallinnas ja Tartus, kus saab individuaalset nõustamist, aga on ka olemas e-nõustamise võimalus. Aitäh!